Ja muidugi, noh, Tan rääkis väga pikalt ja põhjalikult restaureerimisest. Mul on tegelikult ahjude osas olemas ka restaureerimisloengud, konserveerimisloengud, viimistlemise loengud, igasugused tehnilised loengud, mahavõtmise loengud ja ka tootmise loengud. Võib-olla oleks pidanud hoopis restaureerimisloengu peale panema, aga kuna siin on, ei hakka vist selle pulgaga edasi tagasi tõstma, nii et jätame siis midagi järgmiseks korraks ka. Aga selle loengu ma panin kiiresti kokku spetsiaalselt Elole mõeldes selle pärast kultuuriväärtuslikud detailid just elamu arhitektuuris ja siin mõned kuu aega tagasi me siin Eloga ka sel teemal pikalt rääkisime, tekkisid arutelud teatud punktides, et ma võib-olla siin hüppan, kuna see teema on nii lai, et sellepärast ongi võib-olla natukene hektiline ka see loeng. Ja muidugi alguseks ma ise ka muigasin, kui valisin siia enda loengu pealkirjaks mingisugust pilti, et kuna väärtuslikud detailid, ahjud, elamu arhitektuuris, siis no ma ei leidnud lihtsalt paremat pilti kui see. Ja selle kirjeldamiseks võib-olla võiks seda avada nii palju, et see on siis üks ahi Võnnu mõisa kõrval Läänemaal, mis on siis, see on pelautehase 17. sajandi lõppu, 18. sajandi esimese poole ahi, mis on elamu funktsioon, ehk siis 60-ndatel, kui te kujutate ette siuke terasiit krohviga, siukest krohvitud sellist tavalist tüüp elamut, siis sellises elamus on selline ahi. Noh, mida Eestis võib-olla on 20 tükki, minu teada on neid säilinud. Muidugi neid restaureerimise võtteid siit ma ei soovita kasutusele võtta, et silikaat tellistega ühele üliharuldasele ahjule karniis taastada, aga noh, sellegi poolest väga, väga selline kurioosne juhtum. Ja muidugi noh, kui ma seda pilti tegin tollel hetkel, siis härrasmees, kes siit, noh, kui ma selle pildi tegin, siis härrasmees oli just siit voodist üles tõusnud, eelmisel õhtul oli ta üsna aktiivselt napsu võtnud ja siis ma küsisin tema käest kohe, et noh, et kuidas siuke asi sai juhtuda, et kuidas siis selline ahi sellisesse elamusse sattus ja see põhjus on pulma kingitus siis, nii et noh, tegelikult nende kui nüüd väärtuslikest detailidest rääkida, siis ahjud on just nimelt, või rääkida teha näiteks üks loeng taas kasutusest läbi ahjude vaatenurga, siis ahjud on, ma arvan, et kõige enam läbi aegade taas kasutatavad detailid. Sellepärast, et noh, päris keskajast ei ole siin midagi ümber laotud, aga kuskil 240-300 aastat vanu ahjusid laotakse siiamaani ümber ja see protsess tegelikult pole siiamaani pidurdunud ja ma loodan, et ka ei pidurdu, et see näitab nende, noh, see näitab ütleme selliseid tehnilisi nüantse, mille pärast neid väärtustatakse ja mille pärast nad on säilinud. Aga et mis sel väärtuslikuks detailiks võiks teha ühe küttesüsteemi või ühe küttekolde, siis ma panin siia sellised pulletid kirja, et noh, kindlasti vanus loomulikult, aga noh, vanusega on see lugu, et kui nüüd küttesüsteemidest rääkides, ma olen siia hypokaustsüsteemid lisanud, siis noh, hypokaustsüsteemid on sellised, mida me tegelikult ei näe. Et ja need pärinevad siis 14. kuni 16. sajandist, noh, loomulikult stilistika, mis siis noh, põhimõtteliselt see on nagu moevool, et kui keegi tahtis ikkagi ajaga kaasas käia, siis ta seda stiili endal ahju tellis ja see kindlasti määrab siis mingisuguse küttekeha väärtuse. Ja mida varasemad need stiilid on, seda väärtuslikumaks paratamatult tuleb siis ka neid ahjusid pidada. Materjali käsitlus, materjali, miks ma siia sulgudes viimistuse markeerisin, on siis see, et materjali käsitlus, ma olen nüüd pidanud silmas ahjude puhul tema välisvoodrit, välisviimistlust. See viimistlus, noh, kui on näiteks kullatud ahjud või maalitud ahjud või koobaltahjud või reliefsed ahjud, siis noh, need automaatselt on juba väärtuslikud, aga materjali käsitluse poolest see sisu tavaliselt on ümber laotud ja iga selline 50 kuni 70 aasta tagant seda lihtsalt mingil hetkel tuleb teha ja seda sisemisi materjale väärtuslikuks pidada ei saa. Kuigi on üksikuid juhtumeid,
ka minu kollektsioonis on näiteks 18. sajandist plönnidest, ehk siis põletamata tellistest laotud ahjud, ahjukivi, millele on siis veel Peeter esimese sellised templid peal. Aga siis noh, kindlasti siis võib väärtuslikuks teha ka ühe ahju tema nii öelda looja või siis disainer või tootja. Et autorial ma ei ole mõelnud potseppa, et mul ei tule küll ühtegi sellist juhust meelde, kindlasti tegelikult neid on, kus kohas see potsepp on olnud just määravaks ja mis võiks tegelikult selle ahju teha väärtuslikuks, kuna tema on selle üles pannud, aga noh, see on jällegi see sama probleem, et mingil hetkel neid laotakse ümber ja sel põhjusel siis see nii-öelda meister ei justkui ei väärtusta seda tervikut. Aga noh, ajaloost on muidugi teada kuulsaid meistreid ja see võiks nii olla, aga teadaolevalt praegu ühtegi sellist väärtuslikku ahju mul vähemalt endale ei tule pähe. Haruldus. No, haruldus on selline asi, mis ilmselt kätkeb kõiki neid punkte natukene mingil määral ja siis konstruktsioon. Aga konstruktsioon siis pigem arvem, et kui on sellist tüüpi ahjusid, mis on laotud näiteks vooderdatud seest katusekividega või siis on ankurdatud siis hõbetatud või siis messingist selliste nurga kronsteinidega, et ta võib ka tegelikult konstruktiivselt olla huvitav ja väärtuslik, aga need on jällegi pigem sellised üksikud haruldused. Aga et küttesüsteem, et miks ta siis väärtuslik on või miks ta siis terviklikuna väärtuslik on, et selliseid juhtumeid on pigem nagu harvem, et kui hoone ise pole väärtuslik ja ahi on väärtuslik, et siis see ahi on kuskilt toodud, need ahjud muidugi liiguvad, neid võetakse maha, laotakse erinevates kohtades ülesse. Just sel põhjusel oli ka see esimene Võnnutänava ahi oli sattunud sellesse kummalisse keskkonda, kus ta seal 60-ndatel paigutati. Aga küttesüsteem ise siis ju rajatakse koos hoonega, noh, põhimõtteliselt, et võib-olla kui tänapäeva niisugused paralleele tuua, siis no, on arhitektuur, on sisearhitektuur, on maastikuarhitektuur ja siis on KVJ, ehk siis kütte, ventilatsioon, jahutus ja põhimõtteliselt küttesüsteem ajalooline ongi see KVJ, ehk siis kütte, ventilatsioon, jahutus, sest seda hakati rajama juba vundamendist peale, korstna vundamente pean silmas, noh, tema küttefunktsioon läbi siis mantelkorstnate või siis pükskorstnate oli siis lahendatud tavaliselt niimoodi, et seal oli ka ventilatsioonilõõrid sees, need ventilatsioonilõõrid siis üsna reeglina jõudsid ka keldrisse, Ja need ventilatsioonilõõrid tegelikult kuivatasid ka keldrit, et mis on tänapäeval, noh, ma tean väga paljusid selliseid, meil ka merekindluses on need niiskusprobleemid ja kapillaarprobleemid kõige tõsisemad, aga need algavad sellest, et tegelikult panna need ajaloolised küttesüsteemid lahti mõtestada ja nende küljes on ka siis see ventilatsioonisüsteem ja niimoodi ta siis tegelikult ütleme niimoodi, et need küttesüsteemid on konstruktsioonitüübid, mis puudutavad absoluutselt kogu hoonet, et vundamendist, seintest, kuni katuse konstruktsioonideni, kuni katusekatte materjalini põhimõtteliselt välja. Nii, ja ise liikus. Aga jah, et hüpakast nüüd nendest varasematest väärtuslikematest pihta hakata, siis noh, hüpakaust on selline, mis peaaegu, et meil siin maa pealt on kadunud, siin maailmas kuulsad teadlased on nimetanud, et maailmas on kokku 92 hüpakaust süsteemi säilinud, aga noh, tegelikult on meil Eestis siin üle 100 siin kõvasti vanalinnas, et kui Klaus Birkenheimer oma doktori töö kirjutas, siis raudse eesriide taga, noh, ta lihtsalt ei olnud siis teadmisi, et mis siin meie aladel paiknes. Selle süsteemi, ütleme, olemust ma siin kindlasti lahti seletama ei hakka, kui kedagi huvitab, siis me võime millalgi sellest eraldi loengu teha, mul on see täitsa olemas. Aga need hypokaust süsteemid on siis esimesed sellised süsteemid, mis,
mis hoone vundamendist peale siis üles ehitati ja mis kulgesid läbi siis kogu selle hoone, mis on, no ütleme, tänapäevase õhkkütte süsteemi vaarisa või eelkäija, et midagi ei ole tegelikult siin ka tehnosüsteemide maailmas muutunud, et juba 2500 aastat tagasi tehti tegelikult ja seda võib ka põrandakütteks nimetada, aga noh, muidugi see hüpokaust ahi või hüpokaust süsteem, kui ta siia meie aladele jõuab, siis ta tegelikult tundmatuseni modifitseerub ja meil kutsutakse seda keris hüpokaustiks, mis tähendab seda, et see süsteem muudeti efektiivsemaks meie kliimatõttu ja lisati siis sellele hüpokaustile kerise kivid peale. Siin on selline hästi primitiivne, väga tüüpiline, neid hüpokaustahjusid on ka erinevaid tüüpe, mis siis levisid siin meie just ajaloolistes linnasüdametes ja ordu- ja piiskopilinnustes ja mõnes üksikus mõisas leidub neid ka. Aga mille pärast see võib olla huvitav on, et ja meie keskkontekstis eriline, et meil jõudis ta ka linna elamutesse ja ka eramutesse. Et ja siin on siis selle hüpokausti või õhkküttesüsteemi siis hüpokausti plaat, et kus kohas siis see õhukanalitega siis tegelikult ütleme nii suur ruum, ma kuupmeetrite mõttes ei oska praegu siin öelda, palju siin kuupmeetreid on, aga ühe hüpokaustiga tegelikult kütaks sellise süsteemi väga lihtsalt ära, lihtsalt, et kui metsa on võtta, et see muidugi tarbis väga ohtralt puitu. Nii, aga siis, et ikkagi mõned slaidid on jäänud ka teistest loengutest sisse, aga see on võibolla, see ei puutu üldse asjasse, aga võibolla kui see nüüd juba tuli, siis hästi lühidalt, kui ma loodan, et te juba loete seda, kui te pärimusmuusika Aida juures olete käinud Viljandis, siis seal on üks selline sildikene, mis kirjeldab hüpokaustahju ja see hüpokaustahi, mis sealt siis leiti siin mõned kümmekond aastat tagasi, Tvauri ja siis arheoloogid selle välja kaevasid, siis sellega seoses on üks väga selline huvitav ürik ja see ürik kirjeldab tegelikult ühte, kuna seal sama pärimusmuusika Aida all on vana klooster, ja selles kloostris juhtus siis selline lugu, mis andis siis põhjuse Fürstenbergile see klooster sulgeda ja see juhtus tänu siis hüpokaustahjule, see on natukene siuke nukker, natukene ka lõbus lugu, kuna sellest on nii palju aega möödas, aga ühesõnaga üks hästi lühidalt seletades siis üks vaene munk, kes oli läinud hüpokausti eesruumi. Ma oleks pidanud teile näitama, kuidas see hüpokausti olemus on. Seal on eesruum ja kütteruum ja nii edasi. Aga igal juhul, et kui nüüd sinna eesruumi sattuda, siis seal on kindlasti väga kuum. Ja see vaene mungakene sinna sattus. See kas siis, ja see oli veel paastu ajal, mille pärast siis selle kohta on ilmselt ürik kirjutatud, kuna see on selline natukene jumalik sündmus. Ja see õnnetu munk seal ära kõrbes seal hüpokausti ruumis ja samal ajal, kui siis õhukanalid avati ja need õhukanalid siis refektooriumisse siis mõnusa prae liha lõhna tõid ja kuna oli paast, siis ühesõnaga suur skandaal keskajal ja see oli põhjuseks, mille pärast siis klooster kinni pandi. Ja, aga see on ühtlasi ka selles mõttes jällegi minule kui ajaloo huvilisele ahjuuurijale, et see on viimane selline kirjalik teade, et hüpokaust ahjud meie aladel töötasid. Et selles mõttes on ta omamoodi selline mitut pidi huvitav ürik, aga kui kedagi huvitab selle originaal variant, siis mul on see täiesti olemas. Aga nüüd spetsiaalselt me siin elole ma panin natukene siin slaide kokku sellepärast, et see on nüüd natukene seotud ka elamuarhitektuuriga kuigi väga kaugest perioodist, et me siin eloga tegime ühte raamatut, minu roll oli seal muidugi mikroskoopiline, aga jutuks tuli, ja elol on see vehib raamatuga, kus juures maatsin hästi ilus raamat on, teeme reklaami ka. Aga seal oli teemaks jutuks tulid pottahjud ja siis kahelahjud. Ja no mina olen kogu aeg potseppadele seletanud ja potseppade loengus ka, et meil on siin ka multifunktsionaalne mees Robert, siin istub meiega koos, kellel on ka potseppapaberid mulle teada olevalt olemas, et Robert teab väga hästi, et kõik potseppad nimetavad pottahjudeks
klasuurimata kahe lahjusid, aga ma tahtsingi selles mõttes Elole näidata, kuna meil oli nii pikk vestlus oli telefonis, siis ma näitan, et mis asjad päriselt need pottahjud on. Ühesõnaga, siin on kõige vanemad allikad, et siin ma olen meelega panin need slaidid muide siia ette, et hästi palju segadust tekitada, et mis need pottahjud siin on ja need ümmargused raketid siin sellised, noh, mis kui sa muidugi seda ei saaks aru, et mis siin nende 1215 on 50 on ju 13. Sajandil meil siin, noh, lembitud elame ei olnud, aga noh, ütleme, et ajad olid suhteliselt tumedad ja mingid mehed rüüpasid siis selliste pottahjud ees juba teed, kuskil need ei ole kahjuks siin Eesti aladelt pärit sellised visuaalid ja siin on üks kiriku maalingute pealt üks selline pottahi ja seal on ka üks munk peal, noh, arvatakse, et need on mungad ka need pottahjud omal ajal loonud, aga kuidas see pottahi siis välja nägi ja mis selle asja siis mõte on ja kuidas ta siis kahe lahjuks formuleeris, et ma olen ise teinud ühe sellise 3D sellise minareti kuju ei ole minu mingisugune arhitektuurne eelistus või usundi propageerimine, vaid see on tegelikult, nad ongi sellise kujuga tegelikult algselt olnud ja need pottahjud ongi sellised nagu lillepotid, nad on treitud potid, mis tegelikult suruti ahjuseina. Ühesõnaga, et siin on, see või, kuidas siin meie aladel elamutes siis need esimesed pottahjud võisid välja näha, nad olidki tegelikult sellise paekivist sokliga ja ülemised kihid ja materjalid pidid siis olema, mis puutusid otseselt tulega kokku, ehk siis sellised, noh, muidugi siin on tehtud veel mõningaid lõiked nendest pottahjudest, muidugi need seinad ei saanud nii õhukesed olla, aga te ütleme sellest konstruktiivsest olemusest saate võib-olla aru, et need potid, need treitud potid, mis omal ajal olid täpselt nagu tänapäevased lillepotid, kus juures nii kui ma sisse tulin, siis ma märkasin, et siin on siimusti keraamika nõud on siin kasutuses, et mina olen sealt siimusti keraamikast põhimõtteliselt pärit ja seal sündinud. Aga seal siimusti keraamikas siia maani treitakse veel lillepotte täpselt samamoodi nagu neid treiti 1000 aastat tagasi, et pannakse trei pingi peale ja samamoodi trei pingi peal tehti ka neid ütleme siis ahjupotte. Ja need ahjupottide, mis siis selle asja mõte oli, see ei olnud mingisugune disain, vaid see on põhimõtteliselt see, et nagu kui mõelda meie plekkahjude peale, mida te kindlasti kuskil mäletate nõukogude perioodist või võibolla kellegil on veel mõni neist alles, et kui eriti just neid, mis ei olnud siledad plekkahjud, vaid nendel olid kofreeritud sellised või vajutatud plekki sellised lained sisse, siis selle tegelikult mõte on see, et suurendada pinda, ahju pinda ja mida rohkem ahju pinda, seda rohkem ruumi see ahi ära kütab. Noh, tänapäeva raudreegel on see, et üks ruutmeeter ahju pinda kütab ära 8 ruutmeetrit põranda pinda, aga vanasti mina olen muidugi siukse lolluse teinud, et ma olen umbkaudselt välja arvutanud, et kui palju selline lahendus muudaks ahju efektiivsemaks ja see vastus on täpselt 4 korda, sest see ahju pind, noh, seda muidugi üks ühele ei saa niimoodi võtta, aga ütleme, et sellise kirvereeglina muidugi see ahi ka jahtub palju kiiremini maha, aga noh, mingisuguseid selle ahju puhul, mida rohkem sa neid potte sinna sisse sellesse ahju pinda suskasid seda efektiivsemaks see ahi muutus. Ja see konstruktsioon on siin ka näha, kuidas need ahjupotid, nagu lillepotid, need pandi siis saviga, mätsiti selline sein ja sarruseks, noh, või ütleme, et nagu raudbetoonil on sarrus, aga no ikka sarruseks või siis armeerimiseks pandi siis sinna sisse igasuguseid puuoksi ja loomakarvu ja kõiksugu värki, mis siis seda konstruktsiooni püsti hoidis. Aga sellegi poolest ma arvan, et ega taolistel ahjudel väga pikka eluiga ei olnud, kuna pinged olid seal sees suured ja mingil hetkel ta siit kuskilt selle ahju pooleks rebis, aga see tõenäoliselt see kupli kuju või siis võlv, see oli siis põhjuseks, et kuna see kuju tegelikult ju maandab pingeid ja selle poolest ma arvan, et need ahju ülemised kuplid olid tehtud sellised võlvitud, et ta lihtsalt konstruktiivselt paremini vastu peaks. Siin on mõnikaid näiteid elamu ahjudest, siin ütleme meie siin käsitöölaste elamutes, kuskil siin näiteks Tallinna vanalinnas, kuidas need võisid asetseda, milliste kujudega nad võisid olla. Siin on üks väga huvitav slaid, see on mu üks lemmik slaide pott ahjudest, sellepärast, et see näeb välja nagu üks mees
kes on kindlasti rüütliks löödud, ratsutab ringi, kellel oleks nagu prügikast peas, aga tegelikult see on üks mees, kes on pott ahjude poolest nii kuulsaks saanud, et ta on ilmselt risti rüütliks löödud ja tema oma vapi peale on siis pott ahju pannud. Et see on siis selline pott ahi. Nii, siin on siin mõningaid neid pott ahjusid on tegelikult, ma siin näitan lihtsalt mõningaid tüüpe, mis neid on tegelikult 63 tüüpi. Me Erki Russoviga mõtlesime neid tüübi nimesid välja, see oli üks lõbusamaid tegevusi, mida ma ahjudega seoses olen teinud, et nagu sakslased omal ajal mõtlesid tüübi nimesid välja, siis meie ka siin on näiteks seenkahlid, ühesõnaga taldrikkahlid ja nii edasi, et need, ja need pottide, ütleme, et pottide areng siis kahli suunas, võibolla siin taldrikkahlid on sellised head näited, et kui need siis ühel hetkel siis ütleme, et vanamees tõi neid pottahjusid kogu aeg ladus ülesse ja siis perenaine vaatas, et need on ikka jube koledad, et neid peaks ikkagi kuidagi natukene meeldivamaks disainima, siis hakati neid glasuurima, hakati neile perevappe peale panema, mida sai ju savisse iiglama hästi kujundada ja niimoodi tegelikult see ahju disain elamutesse lahti läkski. Siin on nüüd ja siis on selliseid huvitavaid nähtuseid. Noh, me oleme siin Vabaohumuuseumi territooriumil, kus reheahjud on üsna selline teema, millest peaks tegelikult palju rääkima. Aga ma näitan, siin on mõningad reheahjutüüpe on ka tohutult palju ja reheahjud on tegelikult, ma ei tea, miks keegi ei ole võtnud vaevaks, et ära tõestada. See on tegelikult üsna lihtne, et reheahi tegelikult on hüpokaust ahi, mis on lihtsalt maa peale tõstetud. Et mitte mingisugust tegelikult vahet, noh, seal on mingid modifikatsioonid, aga see on üsna nagu lihtne olnud see ära tõestada. Aga reheahjude tüüpe muidugi, noh, lõpmatult palju, kui kedagi huvitab, siis mul on kuskil 300 erinevat reheahju tüübi joonist. Ja siin ma võtsin nendest välja, siin mõningad need ülemised ei puutu asjasse, aga siin alumised on siin näiteks, kuna neid ahjunduses on, noh, ütleme, neid erisusi on nii palju, et siin on näiteks üks, mis on pottahju ja siis reheahju, hübriidahi, et siin on ja näiteks Riia Vabaohumuuseumis on selline ahiga eksponeeritud, et Elo ilmselt teab, on käinud seal on, ja meie aladel selliseid pottahjusid elamutes, siukses keskkonnas, nagu me siin oleme, kindlasti on olnud, aga siin praegu mul ei tule ühtegi konkreetset näidet meelde. Aga see pott, ahju areng, ahju kahliks, mis siis võis siis hästi lühidalt olles olla selline, et kus kohas, noh, põhimõtteliselt selle pott ahju probleem oli selles, et kuna teda pidi ümmarguse vormina ahju seina toppima ja läbi ajaloo ju kõige suurem konstruktiivne probleem on vuuk, mida väiksemaks sa vuugi ajad, seda vähem sul probleeme on, absoluutselt igas konstruktsioonist on rääks meile põrandatest, noh, täpselt samasugune sama asi ja noh, ahju kahlid muidugi ei paisu, nad küll paisuvad ime mikroskoopilistes mahtudes, mida hoiavad klambrid, see on niisugune konstruktiivse loengu juba teema, aga see, kui sa nüüd ahju laod ja tema vuugid on väga suured, siis sul on kohe automaatselt suur probleem ja siin on näha, kuidas siis tegelikult see ahjude areng läbi siis selle vuugi optimeerimise toimus. Ja see kahel, mis on siis selle kõige viimase pildi peal, mis on täitsa tavaline selline kantiline plaat. Ja see kahel tegelikult tähendabki seda, et ta tähendab plaati ladina keeles. On kahel, noh, nagu ju öeldakse, meil vannitoa plaadid on ka kahel plaadid. Et ahju kahlid on siis need plaadid, mis ahju seina paigutatakse. Nii, oi, ma olen upp. Siit võibolla siin on nüüd erinevatest elamuperioodidest ahju tüüpide või ütleme sellise ahju kehandi enda areng. Sellest me võibolla siin ei hakka väga pikalt rääkima, aga siin ütleme talumaastikel ja võibolla sellises lihtsamas keskkonnas, kus kohas ei olnud piisavalt raha ja võimalusi ja teadmisi ahjude arenguga kaasas käia, siis see number üks on see, mis on siin ütleme taluarhitektuurist 1000 aastat eksisteerinud ja eksisteerib siia maani, et ja ülejäänud on sellised sähvatused ajaloos, kus kohas siis mingil hetkel keegi disainis ahjusid ümber ja kuskil kõrgklassis need muutused toimusid.
Ja ahjupottide arengust me kindlasti hakkasin praegu rääkima, kuidas need siin läbi sajandite on muutunud, aga ma panin ka mõned sellised slaidid erinevatest elamutüüpidest ja erinevatest, ütleme, ühiskonnakihtidest, millised ahjud siis eksisteerisid ühel ja samal ajal kuskil siis ütleme 15, 16, 17 sajand, et kui siin teised seltskonnad siin näiteks ülikud ja vaimulikud ja kaupmehed on mul siia pandud. Siin on ka sellised poliitilised figuurid, et nemad suutsid ajaga kaasas käia, kes natukene rohkem, kes natukene vähem. Siis noh, talumees Kõrtsis oli ikka oma selle sama 13 kuni 19 sajandi ahjutüübi juures, mis siia maani tegelikult domineerib. Kusjuures siis, kui ma poitseppadele loengut pidasin, siis nende kommentaar selle ülemise slaidi kohta oli see, et poitsepp ladus ahju ülesse, siis see on Kõrtsi, noh, see on Kõrtsi interjör. Ja siis, aga ta ei saanud raha kätte ja siis aetakse raudu kuumaks seal taga, et siis siin on tellija poitsepp ja siis, et selline väga huvitav interpretatsioon, aga tegelikult see on mingi Kõrtsi kaklus ja siin on või ütleme tavaline olukord kuskil Kõrtsis, aga huvitav on vaadata siis ütleme sellist pott ja kahelahju hübriidset varianti, mis on domineerinud tegelikult siin läbi ajaloo. Siin on siis veel selliseid variante 17. Sajandi elamutest, kus kohas need on siin kahjuks enamus on Saksama aladelt, aga kui ma näiteks siin Kodresele või kellegile näitaks neid, kes keskaegse elamuga tegeleks näiteks siin neid ülemist kahte, ütleks, et need on Tallinn, Reeval on ju, siis ma arvan, et nad usuksid sellepärast, et 17. Sajandi täpselt sellised need meie interjörid välja nägidki detailides. Ja aga siin on sellised värvilised gravüürid, aga miks ma siis, üks on siin väga selline eriline nähtus meie saunakultuurist, et seda peaks täna saunapeol näitama seal tondil seda slaidi. Aga see on siis, et kahju kahlitest andis sauna keriseid teha, et see on üks selline ekstreemne selline juhus, et väga palju ei ole teada, kui palju meie aladel siuksed asju kasutati. Ja 17. Sajandi siin on raehärrad, noh, milline nendel oli siis ütleme juba väga moodne, nemad suutsid siis ajaga kaasas käia ja vastavalt stilistilistele muutustele siis ka ahjusid ümber laduda. Aga nüüd vanematest väärtuslikumatest ahjudest, mis siin Eesti aladel püsti on, mis on üsna sellistest lihtsatest, mitte midagi ütlevatest sellistes hoonetes, et ei ole need tavaliselt kõige sellisemates uhkeldavamates paleedes, vaid siin on nüüd, noh, mida mina tean, kõige vanem püstiseise vahi täna on siis Pidula mõisas. Ja see Pidula mõisa ühe teise ahju taga sein on vormistatud siis selliste ahjukividega, mis pärinevad siis 17. Sajandi päris algusest. Ja siin on siis kaks ahjukivi, ma siin võtsin ja puhastasin ära. Aga tegelikult on terve ahju nii-öelda soe müür ja seda ahju muidugi, et nüüd maha võtta ja uuesti laduda ja eksponeerida neid, ma ei tea isegi, kui õige ja hea mõte see on. Sellepärast Pidula mõisa see ahi, mille soe müürina nad on vormistatud, on tegelikult ise 19. Sajandi alguse selline, ütleme, hilisbarokne ahi, et ka see on väga väärtuslik, et ahjude puhul on, aga noh, muidugi natuke kurb on, jah, et mina ainult tean, et selle sama ahju tagumine sein sees pool on sellistest väga üliharuldastest kividest, aga ka see esimene fassaad on nii et hea küsimus, kuidas seda tulevikus eksponeerida ja kas seda üldse on maja. Nii, aga noh, nüüd nende alged, kuna Telagardi oli ju Eestimaa asehaldur, siis ma ise olen natukene paralleele püüdnud nagu leida vähemalt enda peas, et siin on ju tema oli ja ka Pidula mõis kuulus tema haldusüksusesse, siis siin on siis näha, et tema pea lossis Skoklosteris Rootsis on samasugustest kividest ahi, väga sarnastest. Ja no karniisikivid, mul on muidugi hästi kehv pilt, ma tegelikult olen Skoklosteris käinud, aga
Ja toona oli see saal oli restaureerimises, ma ei saanud sellest ahjust, mustast ahjust nii-öelda pilte teha. Aga seal on täpselt teada ka, et see ahi on tegelikult ilisem, ega ei ole üldse võimatu, et see ahi on tegelikult meie siit aladelt kuskilt toodud. Ja seal on täpselt teada ka, kes see selle ahju ladus, aga karniisikivid on täpselt üks ühele samad. See ülemine on vahekarniis, mis sealt jookseb, et siin sellised varavaroksed ahjud. Ja siin on ka näha sellised meie aladel malmuksed tulevad, hakkavad siin domineerima alles 19. sajandi teisest poolest, aga enne seda olid siis meil ka kõik sellised sepistatud ahjuksed. Kui nüüd sellest Rootsi aja lõpust või ütleme sellisest tüüpiliselt meie elamu kahelahjust või sellisest pottahju kahelahju vahepealsest variantist rääkida, siis neid on küll üsna vähe alles jäänud, aga ütleme sellist ahjutüüpi meie elamutes see on domineerinud siin meie kandis. Ja noh, kui nüüd arheoloogilistest leidudest rääkides, siis noh, kuidas neid üldse kindlaks teha või kuidas neid uurida, kui neid väga palju elam püsti ei ole, siis noh, tegemist on ikkagi sellise Rootsi aja lõpu. Siin Peeter esimese ajaga juba tehakse juba natuke teistsuguseid ahkisid. Ma loodan, et ma panin ka need pildid. Siis arheoloogilistest, noh, ütleme niimoodi, et arheoloogide kõige levinum leiugrupp ongi ahjukahlid. Et noh, kui kujutada ette, et selline ahi, noh, siin võibolla on 100 kahlit võtta kuvalda ja taguda see ahi tükkideks ja need laotada kuskile vabaohumuuseumi territooriumile, siis ma arvan, et päris mitme talu territooriumi saaks ära katta nende pisikeste killukestega. Aga kui nüüd kujutada ette ühte mõisat või kujutada ette mõnda vanalinna ja kujutada ette sellist ruumi, noh, sellist ruumi pidi juba umbes 3 sellist suurt ahju ära kütma. Ja kui hakata arvutama, et kui palju neid siis on olnud läbi ajaloo, ja kui palju ja kõik nad ja väga palju neist on ju kadunud, siis ei ole mitte midagi imestada, et kõige levinum arheoloogiliste leidude grupp ongi kahelahjude detailid ja neid aetakse väga palju igasuguste muude asjadega sassi. Aga see on jälle selline arheoloogia loengu teema, et siin on sellised väga huvitavaid nähtuseid, et millega näiteks peekerkahleid aetakse sassi ja nii edasi. Nii, aga siis on stilistilistest, no ütleme, kootiahjud on ühed need, mida, mis meil enamasti maa sees on, need on siin, ei ole kahjuks meie aladelt, aga tükke tuleb meil tohutult palju välja ja ka mõisates ja väiksemates sellistes elamutes on olnud sellist kootitüüpi ahjusid. Haruldasemad on sellised renessansahjud, mida nimetatakse nishahjudeks, kus kohas siis selliseid, siis noh, ütleme niimoodi, et kui vaadata meie kirikute küünlanisse paekivist, siis need on ju täpselt samad, aga mingitel hetkedel on olnud moodsad ka sellised nissides tehtud ahjud. Ja ema mul, kes on keraamik, ütles, et vaatas korras, et kunagi seda pilti sattus peale, ütles, et see on täiesti geniaalne ja seda on lihtne, hästi lihtne teha. Ja siis ta seletas mulle, kuidas siukest kahlit tehakse niimoodi, et reitakse üks siukene suur ümmargune toru, lõigatakse seda pooleks ja siis kleebitakse talle lihtsalt siuke fasaad ette ja ongi siuke nish kahel olemas, et kõik need asjad tundub siuke ülikeeruline, et kuidas nad tegid omal ajal seda, aga väga sellised lihtsad meetodid. Renessans kahlid, siin on siis, mida siin meie aladel on väga palju olnud, tuleb siin igasuguste erinevate tegelastega neid lõpmatutes kogustes välja, aga siin üks slaid on huvitav, see slaid just nimelt, et siin on näha, et importkahlid, mis on meile sisse toodud ja siin meie elamutesse püstitatud ja kohalikud vennad on järgi teinud, siis kopeerinud, siis aga noh, kopeerimisega toimuvad sellised protsessid, et kui sa ahju kivi põletad, siis mahu kahanemistega kuskil 1,5% on tänapäevaste savidega see mahu kahanemised. Vanasti olid need muidugi rohkem, sellepärast, et need materjalid polnud nii kvaliteetsed. Ja siin on siis näha, et sama kahel siis on kohalikud meistrid on teinud järgi. Võibolla see ahi näiteks ostetigi sellepärast, et siin neid kopeerida ja niimoodi see tegelikult see ahju äri ka siin kandis käis. Kus juures nende kopeerimisest veel nii palju, et me oleme ka proovinud siin vanemad tüüpi ahjusid kopeerida. Pole probleemi ka, noh, ütleme, need figuurid järgi teha, aga probleem on hoopis selles, et tänapäeva materjalid on nii kvaliteetsed, et see ilme ei tule nii selline arhailine, et ta jääb selline kitsilik,
et tänapäeva materjalid on liiga kvaliteetsed, et kopeerida ajalool väga-väga, noh, ütleme niisugused varasemaid kui 18. Sajandi ahjusid. Siin on nüüd üks koopiatest, siin ühes elamus, kus kohas on, siin on kõik fake, et inimestele meeldib sellist teatud inimestele meeldib sellist ajaloolist keskkonda võltsida, et siin on üks näide, kus kohas tegelikult need kantusornamendid, Elo võib-olla isegi aimab ära, kus kohas see ruum on, ma kahtlustaks, aga noh, ütleme, et sellist meetodit kasutatakse päris palju ja kopeeritud on ka ahi sinna nurka, nii et mina ei ole muidugi selle ajaloolise keskkonna võltsimise vastu ei ole, aga noh, siin on, ütleme, jah, selles seda eetikat võib-olla ei hakka praegu lahti mõtestama. Ja siin on nüüd mõningad pildid lähedalt nüüd, ütleme, sellest koopiast. Siin on näha ka, et kuidas ta tuleb lihtsalt liiga ilus ühte ajaloolisse keskkonda, et noh, tegelikult peaks ühe ahju panema 200 või 400 aastaks maa sisse, siis võtma sealt välja ta ja laduma üles ja noh, siis ta tuleks selline autentne. Et aga kui elamute konteksti tuua see slaid, siis see on hoiatuslaid, et kuidas ühes elamus, et siin on potsepp jalutab minema, kellele on siis rahad ära makstud, siin on tellija, kes on ülimalt tänulik, aga noh, näiteks kalamaja on ajaloost 4 korda maha põlenud, et siis on, siin on need põhjused, et see on selline slaid, mis siis hoiatab, et tuleks korralik potsepp ikkagi võtta paberitega, et siis ei juhtu ja vanasti võisid need asjad eriti traagilised olla. Ja siis on no, ütleme, väärtuslikematest ahju stiilidest siin mis on siin kadunud, aga mida on omal ajal tohutult palju olnud, on näiteks tapeetkahlid. Sõna tapeet tuleb ka ahjude pealt. Ja see, noh, tapeet sõna tähendab seda, et ornament kordub ühe paani pealt teise peale ja ahjude peal on nad olnud tegelikult ennem kui seinade tapetseerimise peal. Ja siin on üks näide siin tapeetkahlitest, neid on siin väga palju, väga-väga erinevate stiilides. Minu siin lemmikud on siin Tallinnast linnamuuseumi, mis ma julgeksin arvata, on Eesti kohaliku disainiga rukkililled ja noh, mis muidugi ei tähenda, et need kohalikud on, aga neid lihtsalt tuleb siin igast Eesti otsast massilistes kogustes välja. Nii et ma julgeksin arvata, et see on selline kohalik Eesti disain. Siin on siis üks siis mõisa interjöör või sellise uhkema hoone saal. Ja kui nüüd siin on näha nüüd kõiki arhitektuurseid detaile, mis ühe interjööri väärtuslikuks teevad, ehk siis perevapp ja impostid ja tahvel või parkett põrandad ja profileeritud laed ja sellised profileeritud ukse ehisliistud ja nii edasi ja ahjud samamoodi. Aga et nüüd kui tänapäeva konteksti tuua, siis ega väga palju nendest, noh, need kuskil krohvi kihtidalt tuleb selliseid detaile meie elamutest järjest välja, aga need varasemad ahjud on, nendest on küll suhteliselt vähe alles jäänud. Et ahjud, mis on meie elamutest lammutatud, on siis poliitilistel põhjustel. Siin on näiteks, mida on olnud kõik meie keskkonnad täis. Siin on üks näide nendest, need on siis Rootsi Karl 11. monogrammiga ahjud. Siis on Peeter esimese aegsed ahjud, mis hakkavad siis domineerima. Siin meie kandis, mida on ka kõrtsides väga palju näiteks olnud. Me oleme praegu siin kõrtsis. Ja just sellised koobalt maalitud. Ma olen siia meelega pannud sellised natukene uhkemad variantid. Siis on samast perioodist, ehk siis 18. Sajandi algusest selliseid taluahjusid. See nüüd antud variant on hävinud, aga see on mul üks lemmikuid, ta on nii kuidagi hea fotona, et seda tüüpi ahjusid tegelikult meie elamutest ja kõrtsides juba leidub. Teatud piirkonnid on need natukene erinevad, siit ma nende slaididest võib-olla lipsaksin üle.
need on kopeerimise teema, siis on kuidas siis neid ahjukahleid on väärtustatud ja Lustivere mõis on selles mõttes huvitav nähtus, et kus kohas on võetud hoopis varasemad ahjukivid ja need on uuesti laotud siis uude mõisa, võetud vanast mõisast, ainukene detail, mis vanast mõisast on säilinud, on tegelikult need ahjukivid, need on küll paigutatud ühte sellisesse mitte midagi ütlevasse ruumi kuskil tagaruumis, aga sellegi poolest nad on säilitatud ja mõisnik on neid pidanud nii väärtuslikeks, et nad on ümber tõstetud barokseid, need on siis ilisbaroksed ahjud, neid on siis musta valge glasuuri üleminekutega on väga palju siin meie elamuarhitektuuris säilinud, samamoodi on rohelisi, vaseglasuuritud ahjusid, siin on nüüd, mul on paralleel toodud siin, kuidas nad tegelikult ka piirkonniti väga palju oma vahel ei erine, siin on nüüd Jüri Kuuskema majast, kes on käinud, see tegelikult sahileb restaureerimisse siin sügisel, mulle teada olevalt linnakodaniku maja tehakse sinna, soovitan minna Haapsalus, Saue tänaval aadressi täpsemalt ei mäleta, siis ma nendest ilusatest baroksetest ahjudest ja nendest võibolla väga pikalt ei räägi, aga nendest baroksetest ahjudest, neid on siis juba siin ikkagi väga suurtes kogustes on alles jäänud, nendest võibolla ilmselgelt eristavad need detailid juba, kus on siis sellised saari riigi motiivid peal mingisugused ordenid või kotkad, need on siis nende venemeelsete tellijate kodudes ja teised saksameelsete tellijate kodudes on ütleme siis sellised natukene rokokoolikud selliste suurte uhkete detailidena ja siis selliste ühesõnaga hilisbaroksed ahjud jalgade peal seisvad, neid on juba üsna palju. Siin on siin mõned projektid, kuidas siis neid on väärtustatud ja neid üles on pandud, kuidas need on selliste suurte kuhilatena kuskilt pööningult tavaliselt leitakse ja siis kuidas nendest siis ahjud formuleeritakse. Siin kohal võib see nüüd konserveerival meetodil taastatud ahi, mis tähendab seda, et tegelikult siin ei ole meelega püütud neid vuntsida ilusaks ja väljaartud see uks muidugi. Kui ma seda ust nägin, siis ma pidin alguses pikali kukkuma kui autopagasnikust, mulle seda näidati, aga noh, nüüd ma olen juba vaikselt maha rahunend, et ja võibolla sellega ennast rahustanud, et kui nüüd mõisnik ise oleks tellinud enda lahju ukse, siis ta täpselt sellise olekski tellinud. Et see on messing ja sees on tal malmist eraldiseisev tuha sädemuks. Siin on varaklassitsistlike ahjusid, mida on siin väga paljudes paikades. Siin Tann on juba läinud meie seast, aga siin spetsiaalselt Tannile, kuna ta siin on, mitte, et ma nüüd selle oleks pannud spetsiaalselt Tannile, aga tema teab väga hästi, et kes Muinsuskaitse ameti saunas on käinud, siis Muinsuskaitse ameti endises saunas. Ajatänaval oli siis selline ahi, et mida siis sai ainult muinsuskaitse ametkond nautida, aga mis on üliarultane tegelikult selline varaklassitsistlik ahjukehand. Siis varaklassitsistlik ahjukehand ei neid siin meie elamutes siiamaani leidub ohtrates kogustes. Siin on mõned sellised ilusamad, stiilsamad näited ja kuna neid Tartus toodeti väga suurtes kogustes kogu siinsesse regiooni Soomest kuni Leeduni välja, siis mingil hetkel hakkasid teised tehased tegema koopiaid meie Tartu ahjudest, kuna need olid lihtsalt niivõrd kuulsed ja siin on näiteks Miitau tehas, aga siin teised Läti tehased ka veel tegid tegelikult koopiaid ja siin on Miitau kataloogist siis vanad Luudini ahjud, mis siis ja siin Tartu ilisematest tehastest tartlased siin, kuna reliefsed ahjud olid kallimad, siis tartlased leiutasid siukse moodus, et nad hakkasid mingil hetkel maalima hoopis varaklassitsistlikke ahjusid ja siin on siis näha siis ühed näidised, näiteks siin Lõuna-Eestis üsna levinud varaklassitsism ei ole seal levinud, seal on levinud varaklassitsism läbi maalitud kahlite ja siin on siis mõningad näited ja üks nendest näidistest siin on siukest uhkemat varaklassitsistlikku interjööri ja üks siis ütleme, et mis tegelikult oli kooskõlastatud põhiprojekt ehitusloaga, kus Alatskivi lossis, see oli minu kõige esimene objekt, mida ma seal ütleme seal mingid aspekte sain seal kaasa teha Alatskivi lossist ja see on Alatskivi lossi ahi ja see oli
tegelikult lubatud ära lammutada ja väga loogiline ka, et oli lubatud sellepärast, et ta oli 7 värvikihiga üle värvitud mingi põranda värvidega ja nii edasi. Aga kui ma selle pildi leidsin, siis tekis kohe mõte kraapida natukene ja tegelikult see siia maani on see ahi Alatskivi lossis värvikihi all, mille tegelikult peaks välja puhastama, aga seal on üks sondaaž tehtud, et näha, et tegelikult ei tasuks neid lihtsaid selliseid siledatest kahlitest ahjusid ka kergekäeliselt välja visata, et kui nad eriti kui nad üle värvitud on, siin on üks näide, et neil võib selline väga väärtuslik viimistus all olla. Varaklassitsistlike ahjusid siin, mis on siin ümmargused ahjud ja üsna levinud variantid siin meie linnaelamutes. Siis on üks näide sellest, et kuidas kui tasub väärtustada ka tegelikult neid ahjukive, mis maasest välja tulevad, siin on üks väga tüüpiline turu ahjutehase ahi, see tuli Vismari tänavalt, tuli välja Henri Kuninga objektilt ja siis kui me tegelikult kõiki neid detaile saab keraamikas kopeerida ja peegeldada ja sel tegelikult sellest sai sellise ahju kokku panna, kopeerida kõiki neid detaile, et need on tegelikult selles väikses poisus on need kõik detailid olemas, karniisi me muidugi tegime ise. Ja muidugi kõikidele jutumärkides restaureerimissõpradele muidugi vihjeks, et kui te olete vallavanem ja te tahate panna gaasikütet ahju sisse, siis ma soovitan ka, et jube nõme nagu siit kuskilt tagant seda puurida, et see on, noh, ütleme niimoodi, et selle lahenduse peale ikka annab tulla. Tanni loengusse peaks selle panema. Nii. Ja siis hästi sellised levinud need ahjutehased ja ahjutehaste kataloogid, neid ahjusid, mis siia meie kanti on ikkagi toodud ja tundub, et nad on kõik erinevad ja ainulaadsed. Need on toodetud meeletutes kogustes. Siin on siis näha ainult 1905. aasta kataloog ja Riia Zelmi ja Böömi tehasel oli kuskil 180 erinevat ahjuvarianti. Aga Riia Zelmi ja Böömi tehas ei olnud kaugeltki mitte number üks, kes meie siia piirkonda ahjusid tootis. Ja ei olnud ka number üks tootja, kelle ahjusid meie siit kandist väga palju leiame, et noh, siit nendest variantidest iga üks siin teab, mis mõisates millised on. Huvitav slaid. See on ahju mõõtude slaid, et siin tegelikult see on tegelikult potsepada loengu slaid, kus kohas ahjusid ei pea dateerima mingi muu tunnuse järgi, kui ahjumõõdu järgi saab ka tegelikult dateerida. Et igal piirkonnal oli oma mõõt ja see on siin on tegelikult, mul on olemas need mõõdutabelid, et kui kedagi nii spetsiifiline värk peale Roberti huvitab, siis ma saan saata, et ja, siin on selliseid slaide, millest siin on ka nüüd kohaliku Eesti ahjutoodangut peale. Siin on nüüd Schultzi tehas, mis asus praeguse Balti jaama kandis Boheemi kohviku taga tegelikult ruumides on olnud Eesti üks väheseid siukest reliefsete ahjude tootjaid. Siin on siis näha Nõmme Kleini, ühesõnaga Nõmme rautejaama taga postimaja. Kleini postimajas on siis kaks sellist Schultzi tehase ahju, aga neid on ka tegelikult üsna palju siin kanamajas leidub. Siin võiks muidugi restaureerimisloengus on ka, ma kasutan neid samu slaide, siin on näha, et noh, mida tegelikult ühe ahjuga teha ei tohiks. Siin on selliseid häid näiteid. Aga kuna ma saan aru, et aeg surub peale, ma isegi vaatan, mis mul siin taga tuleb. Jugend väärtusliku detailina. Meie muidugi jugendi piirkond on Viljandi, kes seal kandist on pärit või seal see kandiga kursis, siis meie jugend, noh, ütleme niimoodi, et arhitektuuris on ka seal päris palju jugendit, aga ahjuarhitektuuris, ma ei tea, kas mingi kõvam ahjude müügimees, kes juugend ahjusid müüs Viljandi kandis, aga Viljandi on täis juugend ahjusid. Sellest me juba rääkida, Elo räägib teile oma loengutes kindlasti sellest, see on üks väga põnev nähtus siin. Sa tuled järgmise korral meist rääkima. Jah. Ma vaatan ise ja siis on väga väärtuslikud ahjud arhitekti poole pealt, et siin on näiteks Eliel Saarinen, siis on see nüüd samamoodi Saarinen, Geselius Lindgreni toodang, noh täiesti minu mõelest fantastilised, geniaalsed ahjud, mul on endal ahjukollektsioon, need on minu ahjukollektsioonist olevad ahjud, millest võiksin pikalt rääkida.
Ja siis see materjalide väärtused, et kuidas siis glasuurid ja reliefid siis ahjud võivad väga väärtuslikuks teha. Et siin on üks näide siis Valgakandist. Ja kuidas ahjud liiguvad, siin on juugend ahjud, kuidas need mustpeade vennaskonna ahi, kui keegi teab, kus suvilas see maardus näiteks on, siis võiks teada anda sellepärast, et see on muide Oliver Orro on selle ahjuga ühes korteris kunagi elanud ja nii edasi. Ta on teadaolevalt on viies erinevas kohas olnud ja siis kui hakati restaureerima Tina tänav 19, siis Tina tänav 19 oli viimatise ahi ja sealt ta kadus ka enne restaureerimist. Viimati on ta näha Võsa Peetri mingisuguses saates, kuidas parmud magasid siin selle ahju ees ja nii edasi, et väga imestate siit kadunud, aga ahjud liiguvad ja ahju väärtustest rääkides siis täna ma võin julgelt öelda, et kui varem meie näiteks ei korjanud kokku eestiaegseid ahjukahleid, siis me korjame nüüd kokku eestiaegseid ja ka nõukaaegseid ahjukahleid, sellepärast, et ka neid on jäänud nii väheseks ja keegi elab neid ei tooda. Nii et ma soovitan, et kui keegi kuskil võtab maha või teile pakutakse või peaks mõnel objektil ette jääma, siis tasub tegelikult kõik ahjukivid oma vahel kokku korjata. Kaase arvatud sellised nõukaaegsed Star Warsi stiilis ahjukahlid, et need on kindlasti oma aja selline märk ja väärtus ja isegi pruunid sellised ahjukivid, et noh, siin on mõningaid näiteid sellised natukene uhkematest, siin on muidugi aktsiased savi ja sellised natukene sellised ongi väärtuslikumad siledad ahjud, aga kõik absoluutselt ka need siledad ahjukivid korjake need kokku. Ja siis uut ahjudisaini ka, need on jäänud siia lõppu, sellest ma ei hakka siia rääkima ja siis on siin on minu kontaktid. Et kui keegi tahab mulle midagi kirjutada või kui kellegi on mingisugune huvitav ahju kehand või pilt kuskil, siis ta võib mulle saata, siis ma saan mul on ahju kataloogid kõik olemas, ma saan vaadata seal tiraaže ja kõike muud, mis teid huvitab. Aga jah, seda oleks pidanud mingi 3 tundi rääkima või 4 siin, aga võtame siis järgmine kord ette. Nii et... Ma ei tea, mis ma arvasin, jah, aga ma telefoniga... 20. sajandi ahjudes saame siis mõni teine kord uuesti rääkida, et võimalusi tuleb kindlasti veel. Aga siis, kuna ajaeg natukene pressib peale, siis ma arvan, me läheme pausile, kui kellegi on küsimusi, et äkki veel jõuata Arturi käest küsida. Ja aitäh! Jah, jah. Oh, aitäh.